Eccoci qua, eccoci qui, con questo gruppo di ragazzi Che festeggiano l'addio al celibato di un ragazzo Vicino al microfono, lo sposo, il tuo nome? Roberto, detto Roby, con cui ti sposi? Laura, quando? Sabato prossimo, il 22 Da dove vieni? Da dove vieni? A Colere, Bergamo Roberto, ancora due cose con te Cosa fai di bello nella vita? Sì, cosa fai? Muratore Muratore Nel tempo libero, quando non sai fare il muratore Cosa ti piace fare con gli amici, hobby, passoni? Che si può dire? Divano Pronti ragazzi a cantare? Pronti? Vai Dicela che non c'è Seconda stella, destra, questo è il cammino E poi dritto E poi dritto E poi dritto Fino al mattino Poi la strada La trovi da te Porta all'isola Che non c'è Che non c'è E a pensarsi E poi patria E' una favola E' solo fantasia E chi è sacio Chi è maturo Lo sa Non può esistere Nella reale realtà Auguri Roberto Va bene a cantare la chiesa questa Che non c'è O di invenzione Che non c'è Che non c'è Che non c'è Di parole Se ci Se ci Se ci Se ci Se ci Se ci Ti basta Perché Poi la strada La propri La terra Che non c'è Autismo E' pulito Sì Grande Bodombo Grande Bodombo Robi Il 21 giugno Da Koler Bergamo Si sposa Con Laura Alla Salute Viva il Bodombo Viva il Bodombo Vieni Vieni Vai a casa Sono stato morto Con voi In tre anni E centavigli Ma che ha Staviso Isola E' Interabili Per violenza Nei soldati Nei armi Forse è proprio Isola Che non c'è Che non c'è Che non c'è Che non c'è Le case che dà Stella destra Questo è il cammino E poi è il dito Vino al mattino Non ti puoi Sbagliare Perché Quella è l'isola Che non c'è C'è E ti prendono in giro Se continui a cercarla A non darti Per vinto Perché Chi c'è già Rinunciato E ti ride Alle spalle O sei ancora Più pazzo Di te Facciamo Un grande applauso A Roberto No No Tullo